Togokwarigana tochake ase enchera ya bene korwa ase ekaunti ya Nyamira agwo ase ekina kebwateranetie abakegerwa b'oboiti ase ensemo ya Nyamurema ase ensemo ya Nyamakoro ime ekaunti ya Nyamira bagendererete gose kegendererete gotegererwa ase ekegambero kia Nyamira. Eki neki nigo kegocha maega y'abanchwa babere omogaka amo nomong'ina oye konyara gotoka ase enka yabo baitire ase chingaki chi'amaega Ase boigo abakegerwa b'abanyoro basabire banyare gwancherwa kogamba ekiina ekio bare isiko y'ekegambero. Koreng'ana nomonachi ebiina nigo ateba buna Peresi Ondara tari gochia gwancherwa koba isiko y'ekegambero ekero ekeria obotuko ime bogendererete igoro y'ekiina ekio. Nonya nigo nabo okogania kwabo gokobwatwa kwa Nebon kwaba kogotuguterwa are nomonachi ebiina Winfrida Okwanyi, buna tokomanyigwa nomoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira, Job Mangi. Bosio bw'omonachi ekiina Winfrida Okwanyi nigo chinsemo chionsi chiaikerana ase ogotegererwa gw'ekiina igoro y'ogoitwa kw'abanchi babere ase ensemo ya Nyamakoroto, Edward na Grace Morema. Felix Mugendi Migiro, Ezekiel Mugendi Migiro, Dennis Clement Ondari. Ase omonachi ekiina are korwa okonacha igoro y'okobwatokwa ase ebondu kw'omokagerwa oyomo, Peris Ondara, magega y'abakagerwa batato korinwa ebond. Nigo ensemo yare kwegerera omokagerwa ekorau na Samson Nyaberi oyore omowakili oye. Barwa chisababu echi chikoirera okogania kwabo abe gakobwatokwa. The reasons advanced as to the denial of this accused, second accused person's bond are not at all compelling. Why? My lady, this is, as I've already said, there's a presumption of innocence. The second issue that the court ought to consider is that this second accused is a teacher by profession, duly employed by the Teacher Service Commission, a widow who is taking care of uh, the orphaned children. Ase ensemo ekwegerera enka ya Grace na Edward Morema yaba gegokanwa okobwatokwa gwa Peris Ondara. Boigo omosoeri omonene bw'eserekari narue chisababu echikogera mbagania abwatokwe ase ebond. One Sergeant Elkana Mogire, it is very clear that he has a home in Uganda. She is also likely to interfere with the prosecution witnesses. My lady, for our own security, the crown is still hostile. The police are still looking for other suspects. In which, my lady, if the second accused person is released on board, the police are not likely to get these other suspects. Omweri bwe rituko nigo omonachi ekiina Winfrida Okwanyi atugutera are amasabo y'okogania gw'okobwatokwa gwa Peris Ondara goetera ase ebonda. Having regard to the findings and observations made in this ruling, I am of the view that it will not be in the interest of justice to grant bond at this stage.